Assassins. Πάμε να συνεχίσουμε από εκεί που σταματήσαμε. Τρίτο επεισόδιο. Φύγαμε. Πάμε. Ξεκινάμε λοιπόν, ήμασταν εδώ. Και στον γιατρό. ήταν εκεί πέρα που είχαμε ρίξει τα ξύλα και μας σκότωσε μετά άλλους. Πολύ ωραία, ναι. Why don't we discuss this in the Yeah. conference room? Give Desmond a minute to stretch his legs. Είναι ο Desmond. I really don't see the need. Warren, please. Όταν είναι έτσι. Fine. Desmond. Άντε να δούμε. Έφυγε άλλη, ο γιατρός φεύγει αυτός. Για να δούμε εδώ. Θα παίξουμε αρκετά εδώ ή... Τι γίνεται. Α, σηκώθηκε. Εντάξει. Λοιπόν, για να δούμε. Πού πάμε. Ωραίο δωμάτιο. Δεν τρέχει ούτε καν. Μέσα είναι πάτρο. Οκ. Ακούει. There's a word for that. I believe it's called insubordination. And I don't appreciate you trying to kill him. There's a word for that too. I believe it's called stupid. Your case. This isn't my decision. Άντε, πες μας τι άκουσες, γιατί εμείς δεν ακούμε. It's Assassins. Ναι, μήπως μια αλλαγή. Φτάνει. Φτάνει, άντε, ναι. Has everyone on edge. Πρέπει να κάνεις κάτι εδώ. Ακόμη δεν κουνιέται, είναι βίντεο. You push him too hard. Το κόκκινο φωτάκι είναι πιο μεγάλο από την κάμερα εκεί. Νομίζω πως είναι. But we will. Φτάνει, αρκετά άκουσες. We just need to have a little faith. Desmond. Fine. But I want you thinking of ways to improve his Δεν faith. κατεβαίνει, δεν κάνει We κάτι. can't afford to stop every time the man breaks a sweat. It's bad enough we have to traipse through all of these Μόνο useless αλλάζει remedies. I'll την do what I κοινωνία. can. Να το ωραίος. Τι έτσι, φίλε. Κάτι άλλο εδώ μέσα. Μια πετσέτα. Μήπως Σε τουαλέτα εδώ, στο χαρτί. Μήπως Στο χαρτί εδώ. κάτι να κάνουμε εδώ. Μήπως να τα κάνει εδώ να τελειώνουμε. Τρώω. Πρέσινη πάντων και εδώ. Για. Man, I can't even change my clothes. Change my clothes. Δηλαδή τι Έλα ρε φίλε τώρα, θα τον αλλάζουμε εδώ. Είναι δυνατόν. Ένα κνάκο. Όχι. Κάτι άλλο. Παίζει εδώ κάτι άλλο. Τι γίνεται. Ας πάμε στην πόρτα. Μπα. Μπα. Μας αφήνει ακόμη. Πριν να πάμε από εκεί που φύγαν και αυτοί, μήπως. Δεξιά από εκεί, μπα. Η αριστερά τι έχει γίνει, να δούμε. Ανά τους. Έλα κύριε. Γεια σου γιατρέ. Good day, Mr. Miles. Κουράσατε I suggest κύριε. you return to your room Θέλουμε να and get γίνουμε και some πάλι assassin. Α, μάλλον ήρθε η ώρα. Μήπως, Θα τον αφήσουμε τον κύριο. Έτσι μας κάνει. Πολύ αργά όμως ο τίτλος, πάρα πολύ αργά. Πάρα πάει. πολύ, ναι. Α, Ναι. Θα φτάσεις Α, σήμερα. αυτός θα ανοίξει την πόρτα δηλαδή. Εμείς δεν μπορούσαμε. Έχει το ειδικό κλειδί αυτός. Η φάτσα του. Να τους Είσαι. κάτι. Νομίζω τώρα εκεί πέρα που θα πούμε... Α, εμείς δεν περάσαμε Εμείς τελικά. γιατί κύριε. Μπορείτε να μας πείτε εσείς κυρία. Πάτε εσείς κύριε. Η πόρτα είναι ανοιχτή εκεί, μου πω. Πάμε εκεί μέσα. Μπορείς να την μιλήσεις αυτή. Α, για πάτε. So Κάτι you're είναι. really an assassin? Ναι, είμαστε assassin. Yes and no. What do you mean? I was supposed to be one, but I ran away from Must the be farm stable. when I was 16. Γιατί είμαστε assassin. Δεν Yeah, μας that's what they call the πιστεύει. place where I Τι live. λες, A βρε. farm. Like Messiah, I guess. Only not so, creepy. Just a small community in the middle of nowhere. About 30 of us living, you know, off the grid. Why? Thought my Σύντομα. parents were just crazy hippies trying to stick it to the man, you know? My dad was always going on about our enemies, how they'd be looking for Σε us, αυτά τα how we σημεία had to το be assassin. prepared. Μόνο assassin. No one ever came. Άντε. Nothing ever happened. Why'd you run away? I could never leave the compound. You have any idea what it feels like being trapped in a place, knowing there was a whole world out there I'd never get to see? Don't you miss your parents? No. As far as I'm concerned, they weren't my parents. Δεν μου They were my λείπει. wardens, and I was their prisoner. Αναισθησία, αναισθησία. Τι περίμενες They τώρα. wanted to protect you. With all that's Andreas. happened, I don't know. Κουράσου όμως. I guess they were right. I'm sorry. I didn't mean to dredge up the past. It's all right. Gives me something to think about. Try and get some sleep.
We've got a long day ahead of us tomorrow. Να Τι κοιμηθούμε όλοι, λέει, δεν θα πάμε σε είναι εκείνο το παιχνίδι κρεβάτι που τώρα αυτό λέγαμε το πριν. πράγμα, πάμε να κοιμηθούμε. Στο κρεβάτι. Got a question Τι for you έκανε, before I ποιο turn έκανε? in. Sure. How did they find me? Πώς με I βρήκανε. mean, I haven't been anywhere near another assassin for 10 years. Use your real name? Nope, not before today. Credit cards? Cash only. Telephone? It's no one to call. Driver's license? Το τάμπλετ, Motorcycle. κυρία. Guilty pleasure. There's your answer. Photo, Πάρα πολύ ωραία. fingerprint. This is a drug company. What does Abstergo have to do with the DMV? Desmond, Τι these είναι, guys πώς are θυμόσαν να το everywhere. σκηνή. They... Είναι μπαταρία. I'm sorry, I really can't talk about it. Τι πρέπει να πάμε να κοιμηθούμε τώρα. Παίζει τέτοιο πράγμα. Πόρτα δεν άνοιξε, άρα από την άλλη, σίγουρα. Για πάνε εκεί στο κρεβάτι. Μήπως γίνεται, όχι από εδώ δεξιά, εκεί πέρα που είμαστε ξεπλωμένοι. Λες να πρέπει να πάμε στο εκείνο. κανονικό, για πάνε πρώτα σε αυτό και μετά σε εκείνο. Α. Τίποτα. Τίποτα. Για πάνε εκεί στο γραφείο. Στο γραφείο. Ναι. Αυτή μας είπε να πάμε να κοιμηθούμε. Πάμε. Μας είπε κάτι. Τίποτα. Για πάνε ξανά στο κρεβάτι και μετά στο άλλο κρεβάτι. Ναι. Α, για πατά. Βοηθήσει την κυρία λίγο να επιστρέψουμε εκεί που πρέπει να επιστρέψουμε. Άντε, γιατί κουράσατε. Πάνε στο άλλο κρεβάτι. Πάνε στο άλλο κρεβάτι. Can't talk. Gotta work. Πάνε στο Δεν άλλο. μπορώ να μιλήσω, από δουλειά. Ας πάμε Πάμε στο στο άλλο. άλλο, ναι. Ναι. Μήπως και μια τουαλέτα. Δεν χρειάζεται, ναι. Αχα. Μάλιστα. Damn it, they locked the door. Με κλείδωσαν. Εντάξει. Κάτι ξέρω. Οπότε ας κοιμηθούμε λίγο. Σιγά πάει για ύπνο. Ναι. Ναι. Τι λες ρε, θα πάει για ύπνο. Με τον τζιν, τα παπούτσια. Όλα μαζί, δεν υπάρχει λόγος να τα βγάλω. Ναι. Ναι. Επόμενο πρωί. Έλα κύριε. Σε παρακαλώ, μόλις ξερνάς ένα That's a σπάω little και φάτσα creepy, και Doc. φάτσα, δες. Waking Δες up, φάτσα. you sleeping over me. You been watching me sleep? Ναι, αυτό. We're always watching you. Now get up. We've got a lot of work to do. Ooh, wonder who I get to kill today. Don't be so cavalier. Your ancestors almost had the right idea, Mr. Miles. If the deaths of a few people, evil people, no less, could save the lives of thousands more, well, Τι. it seems a small Όχι φίλε, που εγώ θα sacrifice. τον κάνω. What do you mean almost? They didn't go far enough. Με βγες από εδώ μέσα. To use a rather tired analogy, corruption is no different than Τι μιλάει cancer. ακόμα. Cut out Πολύ the μιλάει ο tumors, τύπος. but fail to treat the source and, well, you're buying Μίλα, είπαμε time. τουαλέτα yes. εμείς. There's no true change to be had without comprehensive Κούρασες, φτάνει. systemic Πολύ intervention. πλάκα, πολύ. Emo for the masses. Education, or φύγε re-education, to τώρα. be more precise. Ευκαιρία. But it's not easy, Ρε, and it ωραία, doesn't το always συνιστώ. take. Let me guess. You've got a better solution. Ναι. What is it then? Now that would be telling. Για να δούμε. Να Στο πάω στο κρεβάτι κρεβάτι. κατευθείαν, ναι. Τέλος. Κατευθείαν. Πώς πήγε στο γραφείο. Εντάξει. Έχει πολύ πλατωδάκι όμως. Ωραίο επεισόδιο αυτό. Ναι. Από τα καλύτερα. Μόνο assassin δεν είναι. Ορίστε. Δεν γίνεται τώρα όμως. Δεν είναι κάτι. Για πάνε σε αυτήν. Ξανά, ναι. Μουσική. Have a seat on the Animus, Desmond. Α, εντάξει. Ναι, Μας είπε να τέλος. καθίσω στο άνεμος. Εδώ δηλαδή. Για πάνε από την άλλη μεριά. Ωραία, μπες. Έλα Ντέσμον, κούρασες. Επιτέλους. Κούρασες, γίνε assassin. Α, θα έχει τα γνωστά τώρα. Ωραία, continue, φύγαμε. Α, Επιτέλους. accessible way to reach a rooftop. επιτέλους. Climbing on buildings, however, is not. Για να ξεπερδέψουμε σύντομα. Όλο αυτό. Ναι, το έχουμε κάψει προς το παρόν, σκαρφαλώνουμε, κάνουμε, σκοτώνουμε, ό,τι θες, όλα μαζί. Τώρα να δεις τι έχει να γίνει. Πάλι εδώ. Α, είναι Felt ο death's Master εδώ. embrace.
You saw what I wanted you to see. And then you slept the sleep of the dead, of the womb, that you might awake and be reborn. To what end? Master Assassin. Do you remember, Altair, what it is the assassin fight for? Peace. In all things. Altair. Yes, in all things. It is not enough to end the violence one man commits upon another. It refers to peace within as well. You cannot have one without the other. So it is said. So it is! But you, my son, have not found inner peace. Manifests in ugly ways. You are arrogant and overconfident. Were you not the one to say that nothing is true and everything is permitted? You do not understand the true meaning of the phrase, my child. It does not grant you the freedom to do as you wish. It is a knowledge meant to guide your senses. It expects a wisdom you clearly lack. Then what is to become of me? I should kill you for the pain you brought upon us. Alec thinks it only fair. Your life in exchange for his brother's. But this would be a waste of my time and your talents. You see, you have been stripped of your possessions. Your rank as well. You are a novice. A child. Το έκαψες σήμερα, έπαιξες το ίδιο The day you first joined our order. I'm offering you a chance at redemption. Έτρεξε και λίγο στο loading, έτρεξε. You'll earn your way back to the property. I assume you've something planned. First, you must prove to me you remember how to be an assassin. So you'd have me take a life? No, not yet, at least. For now, you're to become a student once again. There is no need for this. Others tracked your targets for you, but no more. From today on, you will track them yourself. If this is what you wish. It is. Then tell me what it is that I must do. We have been betrayed. Someone was assisting Robert de Το Sable, τερματίσαμε κι αυτό. one of our own. You must find him and bring him here for questioning. What can you tell me of the traitor? Ah, but that's just it. I've given you all I will. The rest is up to you. Τι λες, πλάκα κάνεις τώρα, παίζεις. Ναι, Δεν μπορώ να το πονιώσω. τέλος. Sword, έχουμε σπαθί. Πάμε, φύγαμε, έξω από εδώ. Ναι. Μάλιστα. Επιτέλους ένα σπριτ. Ω. Τραπέζι, σοβαρά μιλάς. Πού πάμε τώρα, για να δούμε. Πώς πας εκεί πάνω τώρα. Ναι, Πρώτα πάμε στο βελάκι. Πάμε πρώτα στο βελάκι. Και μετά πάω εκεί. στο βελάκι. Ναι. Το βελάκι όμως είναι. Από εκεί, κανονικά. Εκεί είναι το όπως βελάκι. έπρεπε. Ναι, όχι τον νι. Ωραία. Safety and peace, Altair. You're in my way. Yes, Al-Mualim has asked that I assist Νίτσα you. είναι αυτός, όχι assassin. Remind you how It's a good- close we hunt our prey. I know how it works. Be that as it may, I have no desire to disobey. Then be quick. The Assassin have many tools at their Παίξε disposal. λίγο, Yes, εντάξει, δεν yes. έπαιξες. We Δεν μπορώ can να eavesdrop, πω we can τι. pickpocket, or we can use violence to Παίξε, intimidate. λίγα Good, ακόμη. you remember. So you'd have me walk amongst the others and learn what I can about the traitor. Yes, begin by going to the village market. That's where we first spotted the traitor. You know who it is? Perhaps. Then give me a name and let's be done with it. That's not the way it works. Now go. And remember, begin your search in the village market. Ωραία, πρέπει να ψάξω στο χωριό, λέει. Έκανε και save, λέγω. Ναι, γιατί Πάρα πολύ ωραία. δεν θα μπορούσα να το ξαναπεράσω αυτό εδώ πάλι. Τι λες. Να το κάνεις. Μη φοβάστε! Ήρθε ο Spider-Man. Δεν είναι κακό κουσούρι να τρομάζουν όλοι εδώ. Πέφτουν και ψηλά. Ω, πατ. Τι θες. Τι ξύλο. Πού πάμε, πάμε εκεί στο χωριό. Πρέπει. Ναι. Ω, τι θες τρε. Θα ακούσουμε όλους. Από εκεί. Κάποιος λέει εδώ πέρα είναι ο προδότης. Ποιος όμως. Αυτοί οι δύο. Η χώρα έχει ακόμα, έχει ακόμα. Έχει ακόμα. Ναι. Από εδώ, καλά
Πάμε σε εκείνον εκεί που μιλάει. Πάμε. Φύγε, φύγε, όλο κάτω, κατέβα. Να κόψουμε λίγο τώρα. Λες. Ναι, assassin. Δεν πειράζει, θα ξανανεύει. Θα ξανανεύει. Κάτσε ο χάρτης. Ένα πήγε, άμα, πίσω είναι, πάνε πίσω. Ξανά προς τα πάνω. Πίσω είναι, να το πω πίσω σου. Α, ναι, ναι. Ένα πράγμα να με διακόπτεται όταν το πατάω. Κάπου εδώ είναι, αριστερά σου. Αυτός εκεί. Αυτή εδώ είναι, αυτή εδώ είναι, εδώ. Αυτή εδώ είναι. Αυτή εδώ είναι. Μάλιστα. Αυτός δεξιά είναι. Ποιος είναι? Μίλα, μπορείς να μιλήσεις. Πρέπει να τους χτυπήσεις, τι πρέπει να κάνεις? Όχι, δεν έπρεπε. Βγάλε σπαθί. Δεξί. Έλα. Μέσα από το δέντρο, ναι. Ναι, και βγάλε σπαθάρα. Δεν είναι τίποτα. Ωραία, πώς πεθαίνει έτσι, κάτι τέτοια έκανε, τρελά. Ναι. Use the action view to gather information about your Πιστεύω να γυρίσουμε surroundings. πίσω. Α, πάλι από εδώ. Τι, πάλι. Οπ. Understand? Ναι, μην το ξανακάνεις. Εντάξει, εντάξει. Τρελέ. Σελά. Πρέπει να κρυφτούμε, ναι. Είναι ένα κακό συνήθειο πάλι όλοι μπροστά. Εδώ. Τι κάνω, το χέρι του. Πού είμαστε? Έλα, από εδώ δεξιά είναι, πρέπει σαν να μην πέσει αυτή τη φορά. Πες από εδώ που είναι και τα κτίρια, να μην χάσει και ζωή. Ποιο εκεί? Α, μέσα εδώ, φωτιά. Πάρα πολύ ωραία. Να, δεξιά τώρα. Εδώ, ναι. Ναι, κάτι πρέπει να μιλήσουμε πριν, αυτός τι πρέπει. Η Confusion. Ναι, αυτή. Αυτή είναι, αλλά δεν κάνει κάτι. Για πάτα κάτι άλλο. Μήπως είναι κάποιοι που κάθονται εκεί. Πάω, μεγαλώνει η φορά. Όχι, αυτή. Α, σου έλεγε. Α, να κάτσω, ναι. Ναι. Find the people. Για γύρω και κοίτα τους. Μιλάνε και πρέπει να τους ακούμε. Ωραία. Για πάτα να δούμε. I know what I saw. Τέλεια! Soon opened the gate. Το He τελειώσαμε. left the Templars in. Then you must tell Al-Muallim. I can't. Masoon did not act alone. Someone inside the fortress helped him. What makes you say this? He exchanges letters with someone inside. The basket weaver carries them for him. Μετά τη There's συζήτηση no να reason πάνε to stay δράσεις, silent. έτσι. Ναι. But the Ήρθε η weaver ώρα delivered τελικά. him a letter just before the attack. Πατημένο το I suspect κουμπί. it held the order to open the gate. Then speak to the weaver. He can name Masoon's accomplice. He's disappeared, hiding for fear of being dragged into this. Probably inside one of his own baskets. Μάλιστα. Ωραία. Save, τέλεια. Ναι. Πάμε. Όλοι μας δείχνει. Σαν δουλειά είναι εκείνη, τι είναι. Πάμε να δώσουμε σωτιά. Τι είναι.
Έφτασα Εντάξει, κιόλας. το Art και το πατημένο και το Alpha. Warning. Το close του TikTok. Α, Τι λες. Α, Please, just one. We lost everything in the attack and have no place to store our grain. I can't right now. μάλλον ναι. Is this about the letter? What letter? The letter you received Εντάξει, from πάρα our πολύ father. ωραίο το Assassin. Πάρα πολύ ωραίο. I don't know what you're talking about. Ναι, Listen, αυτή τη I'll see what I can στιγμή do, θα but μπορούσα please, να πω ότι I είναι need από τα to be alone καλύτερα right παιχνίδια. now. Come back later. ναι. As you wish. Έχει εδώ και 20 λεπτά που ακούμε. Ναι. Δεν κάνουμε κάτι. Εντάξει, εγώ μπορώ να χάσω πριν να ρίξει μια κουνιά. Σωστό και αυτό. Γι' αυτό είπα να σπάσω λίγο τη μονοδονία. Low profile, place and hold. Μάλιστα. Τι, ο κλέφτης ο Assassin. Ναι. Και άλλος τα ψάχνει, Κάτσε ψάξε τώρα εσύ και βρες. Ναι. Ωραία. Μπορείς να τους ξαφρίσεις, πιστεύω, Καλώς. Ή όχι. Για να δούμε τώρα πού πρέπει να πάμε. Και έχει κι άλλο τέτοιο, γιατί είναι το ίδιο σήμα. 81, 33, κατεβαίνεις, άρα καλά πας δεξιά. Ωραίος, ωραίος. Τι, έχει θέμα ο τύπος εκεί, τι. Δεξιά, προς τα πάνω. Ναι, Ναι, κατεβαίνει. ανεβαίνουμε. You'll see. Soon, all your eyes will be opened to the truth. Από αυτό. We stand upon the threshold between this world and a new one, a better place where all might live as equals. But men like Al-Mualim would see this dream Δεν πατάω τίποτα τώρα, destroyed. ήθελε μια φορά μόνο. Today's attack was but the first, and more will follow unless you repent. Mission, λέει. Give up your wicked ways. Στο λέει. Rise up against the madman of Masyaf. See through his lies. Πού πας, πρέπει να δω. Και μετά σε ένα απομονωμένο μέρος που μετά χτυπάμε, λέει, μέχρι να μιλήσει. Έλα εδώ ρε, πες τα όλα. Για να δούμε. 3, 4, 3, κατέβα λίγο έτσι. Σε ένα απομονωμένο, δηλαδή αυτούς που είχε δίπλα αριστερά να τους έχει. Δεν στη βγάζει από πίσω. Ναι. Να πάνω ευθεία. Ναι, πάνε και καλά. Κάτω πας. Πάρα πολύ Τώρα ωραίος. σε κανονίσουμε μέσα. Τώρα μπορείς να αρχίσεις τα κουνίδια. Τι λες, Enough! I yield! Έτσι, I yield! έτσι. Μίλα! Speak quickly then. I've no interest Μπορούσε in και να μας δίνει όμως άμα Μίλα, ήθελε. Why did you μίλα. betray us? Γιατί δεν μίλησε And who κανείς do you σήμερα. serve? We serve the Πες τα όλα Templars. ρε. You should too. Their cause is just. We? Jamal, he told me of their plans. Asked me to open the gate. You betrayed us. We, who called you brother and kept you safe from harm. I did what I believed was right. And if you must kill me for it, Ναι. so be it. I am not afraid to die. Your fate is not for me to decide. It's Al-Muallim who will judge. Fast forwarding memory to a more recent one. Έλα, παίξε εσύ καλύτερα τώρα. Α, θες να παίξεις You παλιούς stand Desmond. accused of betraying our brotherhood and opening the way for our enemies. Bring Masoon before. How do you answer to these charges? Ωραία. I deny nothing. I'm proud of what I did. Αρέσει. My only Ήταν regret mission αυτό τώρα, that ήταν they complete, failed. έγινε complete. I offer you a chance to repent, to renounce the evil in your heart. It is not evil in my heart, but truth. Πολύ δύσκολο. I will not repent. Άρα θα κάνει ένα save Then και you will die. Τι κάνεις ρε, τι κάνεις. Γι' αυτό τον φέραμε. assassin. You did well, Altair, and have earned the right to carry a blade once more. Α, και μας το δίνει. Ωραίος, μετά είμαι. What Για will να το become of the καθαρίσει. ones who Έχουμε help? σπαθεί επιτέλους. γιατί δεν It επιτέλους remains τις to be δουλειές. seen. Some do Ποιες heal out of δουλειές, ignorance δώσ' or τώρα fear. μία. These men can be saved. Others suffer from Φίλε, corrupted άντε, will, πάμε να το their καθαρίσουμε. minds poisoned and Τώρα, twisted. κατευθείαν. These Ράτς, men ράτς, must be τερματίσαμε. destroyed. Assassins. Όχι, Soon enough, you'll know what sort of man Jamal is. I've passed your test then. What now? Στο Revelations, Oh, my παλεύεις και με child, assassins. we've only just begun.
I hold here a list. 9 names adorn it. 9 men who need to die. They are plague bringers, war makers. Their power and influence corrupts the land and ensures the crusades continue. You will find them. Kill them. In doing so, you'll sow the seeds of peace, both for the region and for yourself. In this way, you might be redeemed. 9 lives in exchange for mine. A most generous offer, I think. Have you any questions? Only where I need begin. Very well. Ride for Damas. Seek out the black market merchant named Tamir. Let him be the first to fall. Be sure to visit the city's assassin bureau when you arrive. I'll dispatch a bird to inform the Rafik of your arrival. Speak with him. You'll find he has much to offer. Όχι, έλα εδώ τώρα. Μπορείτε να μας δώσετε και εκείνα που έχετε πάνω στο... I do. Besides, you cannot begin your mission without his permission. What nonsense is this? I don't need his permission. It's a waste of time. It's the price you pay for the mistakes you've made. Μάλιστα. Κάναμε You λάθος. answer not only to me, Τώρα να είχαμε να but all λέγαμε the λάθη, Brotherhood as well. λογισμοί. So be it. Πάμε να το καθαρίζουμε Take και your τελείωσε. equipment and go. Δύσκολα. Prove that you are not yet Άντε lost φύγε. to us. Εντάξει. Άντε, γεια. Μάλιστα. Τι? Το πήραμε. Ναι, πώς θα κάνουμε εσάς είναι κόντες αυτά. Εντάξει. Αυτά... Το δοκιμάσει κιόλας, κάνει κάτι τέτοιο. Ναι. Ωραία. Τι και 20 και save το τερματίσαμε. Και αυτό το μπλα μπλα, Ναι, ναι. Μάλιστα. Το τερματίσαμε, αυτό ήτανε. Αυτό ήτανε. Ωραία. Να ξεκινήσουμε στο επόμενο επεισόδιο. Στο επόμενο επεισόδιο. Τη λίστα με τα 9. Αυτό το απίστευτο επεισόδιο τελειώνει. Πολύ μπλα μπλα. Με το πολύ λίγο τελικά μπλα μπλα, ναι. Αλλά εντάξει, το τερματίσαμε. Ξεκινάμε τη λίστα. Ξεκινάει η λίστα, άρα από το επόμενο επεισόδιο ξεκινάει και η δράση. Ευχαριστούμε που μας είδατε. Γεια σας. Να είστε καλά. Τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας.